paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paray, awisin ka man. Sa dinuti pangawisam kanyak pare? Awang ngaming kadwak nga ginom kay. Sika ko matikayat ko nga awisain. Mayat ano siya ti awisam nga aginom. Gustong gusto ko. Ada arak ngay numundan paray. Pulutan ngay. Ay san ka madanagan tadamit tayo. Oh, no kasta nakasagana ti aminin? Ay kuwi na paray. Sika lang ngay tiyawan. Ay kat inta na! Apay, sa dino ti papanam intay. Ha! Ay kunak no nagudong ka ba nang? Ay, sa anak nga agudong ita. Apay arumwar ka. Ay, ada ko mapapanan mi ni pare ba daw? Aginom kayo manad. Ay saan? Ada ay imbagang pare nga aginom ta. Nay, awang mo ti malagip kung imbaga kakasta paray. Saan kami nga aginom? Dito'y kangarod balay. Ay, unay kamutandong. No konak, dito'y kalaang balay, dito'y kabalay, Saan amabalain, arumwar ka? Ay, yan nga ti maramidan ta paray. At saan nakamot aparuwaran ni Maribanang? Ay talaga asaan? Ay, sige pare, babay na lang. Babay. Umunag kan, taing kaglampasaw. Sige paray, nakaw. Lalaingam ti aglampasaw. Manya, naawis mo ni Kapitan nga aginom kaya. Saan nga raw? Kunak tumangamingken ka, anainget abambantayan ni Maribanang ni Kapitan Itan. Awan mo'y kadwak nga ginom kasano day to yung ngay. Talagang awan, taamin dagiti lalaki diti lugar tayaw. Nagbalbaliw dan, si kalaangan tisaan. Nagkunaking ka? Amok di mo ayamadlaw nga awanan ti stambay. At dadaamin ijay bangkag kental talunda. Adalat tamaya bak, imposible mangawan na. Ingkaket agmula ijay bangkag tapno addan to kwartata. Nasaysaya at payday tanga aramidem ngem ti aginaw. Warog, bantayam ni uncle mo iti pakimbitingan na, Taapay, anday. Amumatan ni uncle mo, naglaka amaaw-awes. Ay, unantay, amok daytan. Bawbawalak ni uncle mo nga ginom iti arak. Amaw, kantay. Numalpas ti meeting, agawid kayo adagos, Unantay. Sige, Kwarog. Itulod mo ni uncle mo. Ay, agure ka. Di mo pa'y man pagandaran ti tricycle mo. Apay, angkay. Nakatakder mo't ni paribadong di tawitin sid. Kaslad daw urayin na. Wan nga ron. Ay, asino nga tati orayan na kay? Saan mo na pampansinan? Agur uray lang iti awan ni tata ba daw? Inta nga rudan ay ili. Unang kay. Patapo ka man ti kalsada tapno matapukan ti kumparek. Bagam day ta, Winta mapadasa na mati agpulbos iti tapo. Nay. Ay, nagpartakan dahito sumungan at tricycle. Uray lang tapok ti kalsada. Ay, salbag ka kwaraw. Agsubli ka lang, Ayun na yan. Nay, apay maray. Kanya tikat katawaan. Sika. Ayun na kamutay. Katawaan nakpay laing, Mike. Haguy-uya ka lang aruday. Ay, kalpasan na pinatapok ni Kwarog di kalsada. Sanda day tatikat katawaak. Day tarupam. Apay day turupag maray. Nagpulbos ka matan iti tapok. Ay, ni Kwarog nga mingkait. Nakatakderak lang mo ti igid ti kalsada. Hindi pinaberber ng di tricycle na. Nakitak ti inaramid na. Ay, agawid lang day ta Kwarog kung naktumang nga may. An-anwam ni Kwarog, danugam. Ay, basta. No agawid lang, kunak manay. Ay, naggatalan to rupa ka natapukan to yan. Ado ti danom apagdiramos mo. Sanay, bayamaon. Apaya di mo kaya tagdiramos. Panagrin na kat, mas natartaraki ka. Gimwapo aksamay, gapo iti tabaw. Ingka kidagdiramusan. Tila pang ibabaw ng makanya, Mike. Ingkang kuna na. Wadain! Mapana kagdiramusain.
Tamapan ko man uray ni Kwarog nga gawid. Tapay! Adabasol na kanya kay. Iso tira sa no apay akatap-tapok na iturupa. Kahit day talaang apa-amaon. Apay imbaga nga pa kaya. Urayag kunak. Kwarog, nagpartakmat una ti panagpataray mo iti tricycle mo. Ay, inayadam, nay. Nas ka na partaka kang kang. Ha? Tagungat nga tinumala daw amayawit ka. Ay, saan nga agungat? Anya saan? Saan ka kano amabali na maladaw iti uray may salanga minutos. Masapol nga eksakto alas 6 ana isang put kay di balayaw. Ay, unay mo't daytan. Isuhag kapit ka di talapayag mo ang kail. Ha? Patayab kung dito karag-karag ka tricycle ka. Makamuditan. Nasaya at matkwarog. Tanakaawid kayo kani uncle mo iti eksakto nga oras. Unantay, talaga pinartakak ti nagpataray. Kahit, anyang iti aramidam dita, inteng. Mapankan ay, di kusina. Nagmayatay. Mangan adagos? Nagmayatan ti biyag ni Uncle ka. Mga nadagaws. Kalpasan na, maturog adagaws. Wen, kwarog. Tapno saan nga awisan dagiti ko kumpare na nga aginhom. Ay, inak nga rudan. Sige antay, bantayam ni Uncle ko Ay, wen. Siguradwak asaan na makalibas dito balay ni Uncle mo. Nagawid ak nga rudang inantay. Sige, kwarog. Ay, mangan ka pa'y Eh? Ay, agyaman ak, iti panang itulod mo kan ni Uncle mo. Namang paspasweet ka niya. Kwarog, Inayaban ng tinagan ka. tumalyaw ka dito ya. Itataba daw. Kat paypayapayan na. Umay ka na. Ang nga tabasol ko kinitataba daw. Ay, Wayne, pinatapo ka kita, ay. Ay, apaan naksamot tayo. Umay ka na. Angin, saan mo't ang makakaungat tirupa na? Ay, Wayne, umaya ka, on. Awan basol ko kin ka, tataba daw. Ni Uncle ko tinang ibaga, patapukan ka. Kunak ay nga dabasol mo kanya. Hindi nakdandanugan, Apay kumadanugan ka. Kinukagkadwa ta. Ni, sinalabay nakmet tayo, tataba daw. Kinapudno na, isungay na yabang ka, tapno awisin ka. Awisan nakitian niya. Aginom ta. Sigurado ka, tataba daw. Awan guram kanyak. Apay kumagurain ka ngay. Papanantang araw. Inta nga rot aginaw. Ala, intan! May matgimatang ni Kaba nung itiarak dito tersinak. Taasino ti kadwa na anaginom, maray. Ninsa ka no kwarog. Iso mo ilagayam asaan anagaway. Mayaten ati panagsango da adwa. Diyak laang amo no sa dino tinaginumanda. Di na imbagakan ka, maray. Saan na kayat nga ibaga, taamangan ka no numapan mo surutan kat pagawidam. Talagang aramidak dayta. Tama, maray. Delikadaw numabartak ni badungkaw. Ay, kasta aya. Ay na, delikado kunak tumaut. Iso ajak palpalubusan nga aginom ni badungkaw. Ayan ngayon ni Kwarog. Nay, apay abirukam ngay dita sirok dito gaw. Ay, aglimlim mang aya dita. Itay ko pa'y nga ron abirbirukan. Saan pa'y nga imay dito balay ni Kwarog? Manipod, idikalman. Aya! Na. Saan mo abirukan dita kabinet? Ay, masapol nga itulod nak nga ron iji barangay hall. Ay, kat padasam akitaan ije paradaan da. Awan nga ron. Amangan no nagitulod iti pasaheros na. Nalipatak nga imbaga kan kuha na nga itulod nak to iji barangay hall. Magbag na ako nakapilitan. Kita taamangan no addan tumanen mga wisken ka nga aginom, kat mapan kamot adagaws. Amukmut nga agungat ka. Apay mapanak ngay. Nasaya at taamom nga agungatak. Talaga nga agungatak. Nuing kakot makiin-inom iti ara. Tataba daw. Nabartak ka. Saan pa'y mati ko na? Abay nga tawan mo tinarak nga inumunta.
Ay, naibusin na ya. Nawanan ti may pakbuk dito'y butilya. Ay, kan naibusin ano kasta. Mabangka pa'y kumata nga. Ay, naglaing kan nga, no ibaw na. Kasi ka mo tinagaways. Ay, una niya. Nasaya, mate. Palagi mo kanyak dito. Isurain kang kumatang itiarak. Dapay nga takwartak anabati aya. Dadi tabulsam. Amomlat mo ino sa dino tayo antikwartak Oh, dapay kwartam. Ay, dapay, mate. Maglaki din. Kung nagtumot kan ka. Ang madakurang na, kwaraw. Ha? Mano ti kurang na? Kurang, iti sa nga pulo a pisaw. Sana problema da ita tatabadaw. Ha? Nanda sa nga pulo a pisos ko di taway. Ay, pag-iso nga raw. At to'y tinabukala sa nga pulo pisos. Ay, kahit makagatang tamanan na itiarak nga inumita. Ingka nga ruday. Darasam. Gumatang ka pa'y iti arak, kabadong. Wen maray, sa anak pa'y mo na bartet kay. Kano kalablabas ni Kapitan dito'y tersinak, birbiro ka na ni Kwarog. Ibaga, masaan mo nga amaw, tiyan na. Saan ka pa'y anabartek ko nam? Kat lumablabaga kan nga agdiwar-diwar, magnaka. Sa anak pa'y na bartek maray. So alakwan na kaun. Mga numakita na pa'y dito, niya parintay. Jakmat amuno sa dino ti pangbiro ka kinibadong kaumaray. Kasano ang mabiro kam ni badong mo, no ipukpuk kaw mo met tinagan na. Kahit anya ngay nga ron tinasaya at nga ramidaw. Aguli magkalangamin Tanumangag na abirbiro kam, ay aglamang Naginumda ka no kinikwarog kag. Ay, isumot lagayam Kat no itay pa abirbiro kan niinting ni Kwarog. Saan tayo nga ron nga amaw no sa dino tinaglemenganda. Nalaing damat nga aglamang. Ay, apay nga ikwaraw. Tagsangit ka mo tay. Makasangsangit ak nga raw. Lapdam. Na, sika pati makaungay. Sika anang tidlang iti sa nga pulo a pisaw, iti gatang iti arak, ang sangit ka kasta. Ay, makapasangit na talaga tatabadaw. Ay, agsardeng ka man nga agsangit kwaraw. Pagura ka makangag, iti sangit. Malagip ko nga raw. Namin naduak gaya mo na nabastad. Binastadak amin nga inaram ka. Kay, umanay daytan na pagsangsangita mo. Ay, agsardeng ka man. Ay, pagsardeng nak ngay. Pinagsaan na pa iti nagsangit. Ay, sumardeng ka kunan eh. Diyak kaya ti sumardeng. Talaga adim kaya agsardeng Aningaw? Dahil tatirumbagay ka, tamdog sardeng kan. Aningaw? Dapat dumano kalatan ngay. Nagsakay. Nabangking santoy rupak. Tatabadong tinangdanog kanya kanggay. Nalawag kasi katiin tudo na. Apay dinanog mo paray. Kita may limtag di bangir arupa na. Sana ko nataraki ang kay. Kasano ajak danugan pare. Magsarsardangay, ngagsangay. Ang pinigsaan na kiday. Isuti jak kayat no kasta nga agawis-awis ka nga ginom. Takasta ti ugalim. Kahit anya ngay nga rin tiramidon nyo kanya pare. Ibalod na kaon? Apay, di dakaasya na ya. Lakayala lang haruday. Awan pa'y makukwarta na. Ay, apay nga agsangit ka dwa. Ay. Sumardeng kayo. Ay, agsardeng kay kunak day. Ha! Marinteng. Ay, ada kamay. Ay, dinak maawis nga ginom. Uray niya't ibagbagam. Jaket. Ay, saan ka nga awisin nga ginom pare? Awisin ka, mapanagbangkag. Ay, uwan gaya man niya. Jak napnapanan iji bangkag. Ay, imbagman. Ay, may nakinawes. Umay ka na pare. Ay, una. Inta adwa. Agkuyog ta. Eh, uno, umuna kaan. Ay, agkuyog ta na pare. Umay ka na.
Ay natatabadong, mas nasaysaya at nuliklikam ti ara. Agaramit ka kiti iti pagsayaatan ti biyag mo. Ala sigay, didan tinagyubusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang istasyon. Agyaman kami iting kay panagdengag